Para la frontera regional, miyembro del Abu Sayyaf Group y Kidnap for Ransom Group yaman surrender na militar na Tawi-Tawi del Miércoles. Con este nombra como si Barry Lakibol alias Barley Badeng, Otto Itom y Robin, 44 años de edad, residente de Barangay Salibug, Bongao, Tawi-Tawi. Surrender yaman, surrender también sila Kibol yaman surrender también el US M14 rifle con magazine y bala na headquarters del Marine Battalion Landing Team 12 na Barangay Nalil tarde del Desyembre 23. Base na record, sila Kibol envuelto na kidnapping del 21 hostages, incluido un European national y otro foreigner na Sipadan Island mes de Abril año 2000. Kung Lakibol ay man turnover na local government unit del Bongao para man enroll na reintegration program del gobyerno.